بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد كوزي watukufu amali namna ramambiani lijanga sibanu nation shao wale banu amba kwa tsanza wahe ni mwambieni au kabla rane ja njia en ligne bana basa par sa telefoni yauka ema kafiri ema fujari ema mujirimina besewa hulu juge haina mdu jamana mrensi ujo neglige uwo mdu yengo bashar uwo mdu anzo basharia ula washaka bati mdu juo belu na zalino wandu wa wazingiza ya jo anika hatamba amini futiti abonge mdu mshabashari hapara wandu hawambia yukana ngabo taabu yauka makatirilo na yanu ejiji hakorompewa ngwamboka dossier inu yoka problema mandi yo gelazimiyo ende hukumu la Komori ngamjojo wone shawallah kari juaba na basa inu raho jala wazini yabo rijidubisa yabo ambasadi ho yabo wacha wandu banu sha Mwenyezi Mungu joli bandu wa dembeni bemana wandu hanywa ulo wa hafa warendo atihindu dabo mawabulia wodo mji mtima bese azali ya twenda ida ya unyia ya unyali bese wa dembeni ba shemichi ya tupia kabatisho ngasha duniani ya raturendo ashu zetwa biyambi o ulaba wa umpishia wa mlise na wari ulili ya wari fungi ya wari dharau bese dembeni basi do wandu watufanya o ulaba wa himiji ya wa ufanya abonge aina mtu banyo antu aba ukana dizo mkanza rijo tangani rija chao nyona sinema ya commemoration na mjerde rafanye chao na mjera fanye chao anducha mumkase lieutenant na colonel na passateur kaisa hafu shariki karim tapile bana bas ekakari jenda abondera mbakana o Komori kwa na ukirekerwe hawo ba mafoto tsanu wawa wandu wafungu wandu katina bia tunenda wandu shana mdase mdunge maele ne lebilingani ne tibe ne ntebere mtola maele hata joka ukachala hangi ngasina mdaze mwana eban kamtula maele hata bomlo ulaya na mjerma babza hanyu abo mleze gireki abo mfanya jwana hanyu mzimbe mdede je ntofu mleze gireki mtretse maele lelo mjemyale maulu norende rauni mwana nyasiwe mwana nyasiwe ngochukada ulo ya febo bantu mu imagine we mana wanu wali bawandu zabanu ngabo joka ujiri bandra basharie ja ulo wezilera ni mndokoza ni mkinike telefoni ya hisaibe wa Komori rantija na 18h abo wala wandu wadombeshe yaze mbabiza information ka bobasha ambia wandu kawan rifu kartina mana banuri hibiwa banudo ba ulo wandu wandu wadombeshe ze information salam tuhum salama nao jana 18h ya vio na kamba iro harado para haya na hula bani wabia nuka haina banuka sina watu banura haya rola duani haina banuka sina watu abonge aina mrulo na bairumbi aina mrulo na mbamba imani aina mruho zwane enti fanuri jua ukafanu we aparisiwa wallahi mwana mazaki sofwani na ndwamba ezayabo eni ulona ndogoda yana fanu na msami ti aleri tuamba ya ulo ya hafu bahika bashari abo ngodo ya jishe wa mfera he Komori aboye katenda sho ngodo ulo ya feyo raero wandu wakaumnikeza information abo wa isangwa joto lo hazini yode mana bokonga mu meyo ni ho tukufu hanyu namdase mailene le feleke nezentuzi mche rendera ribezere ndo ambasadi yabo haraka ndo limando nimko mtibule wa dembeni wao che banga mmonao usiku wa dembeni watuha abongari jao yabo ambasadi yabo ngabo ndo jao banu ngari jao ambasadi namdilinde yabo watukufu namdilinde yabo nywandu maisama wasuli yabo mdilinde yabo nywandu mdogar dinor nyondo mdo gardinor mduko ukabo rorongo wando ukana barakele tengwe jitukufu la gardinor namjue cherendera raune mwana nyasiwo ile yatire ngwa ila ulo hafu be karende ambassadeur wa Tanzania ulo Faransa mjoka yoti woti mdu mwenza shonga wo mdu no namradi tendera mabyamba bisa habari yabo kwezi namjamjue be maele ya ngayo malaho no ndo ya rantiri jori ya unemoto yasida ulo hafu wa Komori le ya ha maudu ya hatu
otoloka antiro amba jauja wentinge ndo nayi jauja wabuhe mndu ya subutingwa mbweze ndo nayi babanu ritotukari lokomoro tulo wa fepi wa dorondo le mwanzani wamba ware mwani pali wakamade na walanda odo wa hafa shabane mana oto wa hafa ndiso dabo babu hawa ndu wala ani yo dabo babu hawa ndu besi chao Desire da wena mtujola ndo bimdunga na mlabo ambasadi ya Tanzania ebanu kama ndo manjaro masali mwabe ndi mtu mweda mwabe okana mtifanye betise bwana wacha banu babo nyinyi ngamjo ufanya tobia za kishenzi na mchuhemo ila ituka widi mdungane pia ebanu ndi nyiba nyumtuka fanya manifura marambi okanga mtuka yafanya ekwando solid ebanu ndi ndaibi badi ntu na mdiani jibu ebale ndi ali hechi ebanu ndi ya shitati ya hwanu makoko ebanu ndi ndaibi mako ivumbo kananga mtuka utuha msihenyo andu wakomori ola mtima ya kaumda fini ya kaumda ili anituwara ngongu tuwa ulawa ya fena nyabo nyima opoza wakomori sabuwa manta bao sabuwa manta sha wala wenji wala tiwa manta ala de makonti ne mabusi dumene mabwala ala ya rondolo masafari ni ho ya toma benini de ale maile no mwogo wa manta juo wende ngwazina wandu matate na wandu wako wandu adojichusano chiwambe ate matu ibari paloli tuangeli sina unda banu entiketina maji ketina mwenji ketina msomo ketina unono lende liswale chuma karibode kamtoka ulambuzi abasati wode anale mbuzi yode namna ya zina gudo jijuswala na mihono nema ya hema ema zumbi ema ya simba hata ila guti gudo jijusano sio ezabo lelo mbese ngojo tapanya nyi ubelile mhazi yelelo wako tu katushindo da bahanu mtini mfanyie tando yabo mwambe na mtinze gonzila saa yabo mlitaru mwapanya abo ba mzatenge mwade au mzazazaya au mzatenge fukateni iwe alolo heyadi esi tobia na zibisini ela kane tise mwenza shoka mndu mshaho bobo yalo mwade ambada nguwa mtu utu haba na shoka utonja mijiru utola maele na buzi atabasi wamantaba walo na mnabuzi watoto tinza wahala wajisili hashagwa wa parole favalu watu walipichie la tuwa dozini muna mhaulia ni banganyi maleni tena mkuna mhaulia ni banganyi maleni shila mkomori bya soto na rogoza mradi ya ndashabo basi dema ele nemboga ne tebere ne lefeleke basi de bina ema nya hema daba o munti yani bandila ro madabire kale kofia wakaza kofia ne makandu tash rantile lo to rengese metro tash lelo au ema kotine ne toto ne matuba ne makofia watoto jua wa daily mna mwana we ulombo yatukanza ende ara la hitwa yafa ela mashenga kama ubi ba mndoka mtiani ba we shucha hao unafanya jojo eni mrulo na baroho aina shucha aina watu wanena bezera kariye ban nation banga boisa walobo ambassade ele tengola gardino runa mchwe cherende rada ile moto ibeke ambassade yo ari honori jasa yabo ukariba nunga manzo msubuti mdaga mdukaza na pare ambassade hanyu kwa garjo jari po ambassade iluan ko msubuti mfanya beti zamadio wallahi watu hisi atambe na mzie moto abantu ebrisa inji ya komori uka komo ari azala hulu Tanzania no amnike mwana Veza uche mdoka mtiani basi joka we shuja we watani kama nama kamaradi shamwininga wana zo bango jonji yabo ujitekeleze bango ba wakomori ntujwa wanu inu kabila hindi na inu bewu hindi ntujwa mkomori inu kabila hindi tovuzi ya sifle ya maile na mboka na tebere na fele ke basi ngojoye uha ba joli basi jindi ninu yatu amunge yabo isoni zora kansani mwa bieni singa sibanu ngarjo ujuha basa inu ngabo isa watende walo ambasadiho ni wandu mlo gardinoro na mkera twanda ulibando ni Mwenyezi Mungu kanyine nimero ngamtoto pare ni nimero inu na mko nimero abidi mpare bo wala maje anti nimero inu na longer ndaze mkensi basi mtone de amana maveke mtu angalia Facebook hata na mtu mpushe mpapi sawa no wazungu bouger vos fesses chidai mwana nyandi chungu gomo waonde wabali ya mese miliari wenda tobala miliari wenda Tanzania wawo isa wende waone juju watu wao bese wa mhulu ngosho kana dossier yonge video ya juju lo da hubini ange video ndazi ndo yafanywa aruma komori nge anzwende yangaliwa hiyo wala shuja daina karobo eba no ko li komori kam tuanza mundo mdaida ne ketwa deben karobo tola hakabar mama amira rom daida ni hata leo bashari to ya jangu mdaidi yoni basi
mtona mradi mtu paroka tukanga ngabo male maile na fele kede mala mtu bushe kemisha kangabo mla somo na ngabo tijindi abonge hapo sisi ngari mwambia oni yauka ngari jojo abana namba kimdole maile nembo gane tebere bayode alingana nanyi basi ngaraja iliye mwana nyasi bashari Mwenyezi Mungu yamhifadhi washenzi wanu watimbali wambeshe ya mabanganyile ne zevwa izilo komori wanduja mkenti mjomdamba persona bomtona wandu wenza shonka kartuta persona muyahanyura muibesho wazungu ne makafira madadi abo eni wantu yaje keba nu aruma 30 minutes kamjarantisha ukanga mjao ngarjo enda bayinu yanu majanidiwa wao wandu waona zijisao wakozi tapili aba wandu waona zirisao wajozi tapili aina mnatwenda yu alingana naye na mwende male mele fedeke ba wado nyanyanyisha champion duniani na bila soman bo nyanyi mtokanti yenyo tipi ya mdaza msitroma lelo babu hamndungu ambo ushenzi no una haramu fanyulo bonti juvan mchamo ambo harengo ngodo ulawa yafe wandu walibia mvio wabayisa mbwana maburunku yabe endega yalisa uno ili warenge mndu wa mrehitwa alafu kamtu jwara buje harakara mtapilere ndara ono wanduza walo karibu bano shanga mdaza namna ino nuti peuple ya mérité ke boma de juma tisha tuju na mwede maone namna hizo tabia wazifanywa manzaya na mwede maone hizo tabia za kishenzi zifanywa manzaya ndo wasole juma yo bidio kwa tamba ali arudhi ngwa yabongwa tubanga watukwenda wale maele na fele kibasi mwenzaro hau mwenza akili ujoi wanili bo shamwi ekengwanzo unipari haruma ino numero ndo chinu wan babo singara nzuga joro hati aleban shaimani unike numero za ni wanzo apare haruma numero ino abantu benshi bese ngwana zaimara ina usikomito wanzi numero ino wan 07 unipare haruma ino yo apare ne babombo yo ni filmeo 07 73 fundi kombona bakemri anti 07 73 36 94 26 07 73 36 94 26 amrejezo 07 73 36 94 26 ni wandu mlogar du nord namjomche jerendera dailiye mwana wibaina usiku badurungu tocha hapa jam filmeni lelo mwana nyasi yazinga warawambweza kweli mtida sema penya mna maudu baduru ya jarengo hapo namjuhe dakika ba yapo karibu hapo jana ritoka hapo karjuno ribale zembi yorende hapo jana mwabale leo kama simba mri hapo ngelelo walo hapo yaani kufikira usiku kona usha lelo wanafanya hazi namjua mje mwede banyitso jwa ureka konje mwede mse kwa maele namjua cherende ra baba ise hapo ba wago ngwa to hao beiti mtsomi nenge banu wa jihad ko moreke wa jofa mda jofa jihad besan kwa jofa bali ni shaka batu jofa jihad ko mor tifundi timdu alihaji apara lelo amba iban goto do lidunga ndo leze mbuzi kutwanta rile zaman tu abirende akauzisa kweza lelo ba azali lelo abatende ba ndo hanyu lelo ndira lelo na mbuzi manza ko timdre kati Umar Mirali na Martini na dobi tenda na mina Kasim waona wadunga wabosala mtokom na mparondo alugar du noru ngasiba nasio angare dao rangariane iho zode sabari awu jaba jeru ne mguno chai kebese kakar jatsa bese midi umiyori kakar ngona ngam naw chayab nam dete chai yom juwa jerende raja ni mona yaso Allah mkatu jawlan zode sabari abo nam pare numero na mwereani inu wanu edazira ngutosha indiba wedazia namyo atomba wa ulo daona wa iho ba wambie le bela rasida mwede mwabe ambassadeur yap mwabe kana ko gel jowi eleban zode sabari abonge abo salama chem ay ngari gasina 20 minutes ban wanduta wanwaisa wadiso uchi namjo ne kana mja wale melisa wanu kwa chala la watanga monao wana mdia wingi wana kama soda mashule unuma to wao ne kana mtu mdia nikufahari maranzi ni watata hangu hao masiku wangu wanama wantani wangu masamaru hani mwantani wangu banu jarti muru banu wasayango wanu kabo walo ambassade kabo walo gardu do ruachao kamonao sa wanu acha banu sisi abasa tingala damile esiku wangu
mana panu ngarida yungu mbili waile mjuhu wa bwana mzee wa Bakari kana mtorenzi inule jamu ngartambi haone savira wainde jirani wainde mwana hatu Bashari sevrenge na zidifuza hahe shakana uturansi mwana hatu yani ya tolero ya tolero kamja paroni na harma ndongo za siasa shale wote sasa ngari jawabu mzee mabayo 15 minutes ulilia mwana hatu mwana mahatu mwanzani watu jirani oni watiro yapo ya senyuha kajarata alafu ngarhimao ridunge mwana hatu mwana mahatu toibanu Monsieur Modra, wale majirani, sisi ni familia deja, parce que rumambian kala ni mjuu wa hetwa daho, wa hele daho la hatu. Donc ya bodi jaba. Winge na wenyi ya na mwede madosi na nyima ulidi waba winge na wenyi ngom daili ya ocha chapo wa daili ya karobo. Izode si habari. Na mjuu haini mwana mpachini, mdembeni, haini mwana mdembeni, rashababi, Faisal Abdusalam yati ulawa hakuwa rudi warege Bashar. Kari tunuko banguzila saya tena, parce que Faisal itola haulawa, rilili mwamba haini mrunizo mgu ya mzao. Elonga mtu kaukaradhi ribali wasa kila pubeli, ritini wa Bashar jeriri wae, kamjuha. Nariwanilie mwana, haini mahala mlio, haini ya ruha hazini. Ngari mtafadhali mbanga jurisa, ika wandu walonga sijani, doa jawahi mabanu shakabati mwana mdembeni. Ya hajara jadie mwana hatu msione Bashari msione salami na mwone kawede mwana hatu na mdrensi ya salami ya mdrensi na magali kawede Bashari ndu ya wani yao jihadi wai mwana sujan hapo na rimoniso sujan wa hatu inunge choka tarehe laika mja haya assalamu alaikum abogare da bomba sati iyo Victor Hugo ligne 2 karibuni ambassadeur ya Komori Victor Hugo elinyi 2 eni wanto yacho ufundiko do ambeza bari basi ngare dawo ambeza bari ufundiko bo basi sasa roho ngare dawo elio abo mimi sikaanza ni mwankurajini danyi mwendao o mkihawinji elio muvehe message parce qu'il faut m'faye message yezaleji Johanza de helio mkihawinji mbavi devant l'ambassade muoneste de fikraza nyumlonizo ngamfikir kayo de solution bahi abakisha paro andu wabeshe wambe kanari wonane yawa mtu lance zi appel ani brolo karibu abode mahala wandu yabo 2 minutes on kwa junda ambassade ngabo isawa leo wabo isawa d'accord yabo tijo para sulemba ambao wakifanyiza hawake hapo amas ya makiritasi ya ukawa onza shunga waorendera waonese ukawa zo tobia mwanzo mzirende tobia za kina haramu absolument oimna ichana otida wanu welebe la didina na nomcheshele lebe la didi wadungo dawo makoti ya Muhammad Gazo wanasichana wadembe risa wanu no wanashwa dembe watu wangu wamengwa endao wamekana asalia tiritunuke zongo yarifanyia na paiswa dole si habari wewe nongari amino kwa Mungu ajo huja kamgwa benze parce que dongo za wewe yo ndongo ikangwe de maisha he mwana wo nabo de helio amjofanya mna